Hello. Oh, hello. Oh, Ingti sangho, nangli hem si do ma? Hem si do, pini nahok lo de, pini ap Diphu dam ye program te chiting bo. Oh, neli nanglilong nanghumriji pulo ma neli kam biji chet apotsi neli vangvelo, lasi neli nangliphan voice pen chot sitame isi hini rat achatai along nangli ahin pen paklangdun tha pusi neli phone nangkor, nangli apor doji ma ho? Kopi abang lo ne, apor ke doji, kopi alam nangte paklardun nangji ma ho? To nangli chesik tha dei. Oh. Neli nangliphan nangkarjuponji abang ke lalo. Ilitum non la hunger strike kachesong atum, Lisong Rongphar atum non kevangji 30 Arkoi niphai 30 arni si kadokave rat atum aphan chophalo, sitame ilitum APHLC Central Committee ahin pen, sir, President ahin pen dun nangnelo, APHLC asong mate member atum an abang ke labangso aphuthak non viral dutlo. Si labangso aphuthak penang atum ke kechokche J I Kathar aphansi jonglo ba APHLC asong aphansi jonglo. Si labangso aphuthak nangli ahin pen puthot Karbi arat atum aphan labangso avoi pen nangli chingki chethan unji, lason kamatha do ma? To nangli laso alam nangkarju apot ke nangliphan te chorolo, pen ke nangliphan chot pu kalilo, ilitum asar Central Committee APHLC President pen sitame klardak pen mei meeting along ta pachini alo pen thanlo. Lasi la nangliphan sitame pini laso nangli channel hoi pen sitame nangliphan sitame laso alam nangkarju apot suri suri kardom pi pajirlo. Kardom. Lapen ke Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli lamthe pachinine ko do-an. Solangdo Karbi aphan sitame neli sita, neli ahin pen sitame ning kangsam kardom chipilo. Ai ta. APHLC kekroi arat atum aphan ani. Lasi laso hunger strike kachesong mate PGR VGR pu alam kachesong abang ke lam kimi kalilo. Kali, kali. Non si la hur pachodut pu system cholo, kachesong ke tumi tumi dik le hang jojo hang hai hai pu akam chot kalilo, la kajor dingthui pen si kachesonglo sitame. Lason kachesong thurpak pen kachesong ke ilitum kachesong angdeng chundamdedetji. Pen ako government pen nangpasiksak dunpikji pu ajoine si APHLC pen ke ilitum matha-et si lason kachesong mute bidi kanglim pen kachesong si kemelo pusi ilitum ke APHLC atum an ke mathalo, kematha parsi atum ke. Akemang pon lapu-an lo. Akemang ta lalo. Athema ladak ke political issue pine. Kalang. PGR, VGR kachesong ke pine jongjong kachesong pu ke hingno thurpak pen chesong, hele kaman pen chesong nang puta kali. Chechok chetheng pen chesong nang puta kali lake. Kali. Lake political issue. Political issue pinak si apotsi ladak ke social organization atum thurpak tang, Karbi arat atum thurpak tang ho pule kechunji alam kali. Oh, oh. Mo kepale dam, mo kechingvai kechingsai dam ke government alongsi leleji. Kalang, kalang. Government along leleji pute konatlo pute ihi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum lapen ke state government kechari atum alongsi lake leleji. Leleji lalo. Laso apotsi aphrang ta chesonglo. KSA atum aring sodam si avi aphek agari gute nangthengdun lolo, halaso ta APHLC atum ke ahok kachesong pu bon pusi ilitum asar mata dun si hadak chingki chingvai dunlinlo. Dunlo, kalanglo. Sitame laso ahut aphi alam keklang thu abang ke APHLC atum ke je alangtum ke political ali nangchendun pusi lam nang-arbok laso ta. Kalang, kalang, laso alam arjulong. Laso nang-arboklo. Lasi ahut ako lapen ke Ingsamthuri aphi pen along along amei meeting along abang ke Tuliram Ronghang kaningje thu abang ke kopilo. Laso KSA atum aphan kachesong ketoi ke ne si tangka kepidunlo, ne si ketoi akamlo pusi ako alang meeting along ningje thudet. Oh, ningje thudet kalang, ahok. Te ladak pen abang ke ilitum manghudam memelo. Kasisung pulote ladak abangke konat pensi Tuliram Ronghang laso alam nangkaningjedun longpo ma pu abangke. Laso angdeng isi lo. Lapen ke halaso ahut May meeting along ta chingvailo. Je PGR, VGR ke eviction vekpo pusi Langkung Habe Auditorium Hall along ta chingvailo. Political leader do-an aphan hangsi adin atarik anta halaso ahut hotponlo. Hotpon pen inut banghini sorkari gaonbura atum aphan amen than phrui phrui lo. Hala ta pajutkoklo. Pajutkok lalo, ong. Lapen non chu kedamtang chuning pu nangkokpo non het setame. December chiklo kasisong lason thakthak lo. Je alangli Litsong Rongphar kejapon mesenlo to, Karbi tangte Karbi pulo lata. Ilitum APHLC pen ta ongdung, chitodunlo. Lapen ke son thakthak si KSA, KSA ta dolo. KASCOM nang ta do tahai po. Congress ta do tahai po, ASDC ta do po, CPIML ta do tahai po, BJP monit ta do tahai po, meme bisar la. Kalang. Khei kachinghon atum an ke. Sitame laso kasisong along ta halatum keningje abangke. Netum ke kasisong ke ladak si kachingvai nai. Netum aphan ha along along kaprek adim nangkang pu ke netum ke chingvai avelo. Dun ta dundelo po. Dun ta dundelo. Pen netum thi sitame ladak si thipo. Sitame netum amurti sitame dak si mo nangbi nangpo pusi alangtum. Oh, oh. Karbi arat aphan pachinilo. To mesenlo. Tebon sitame aphi abangke laso kasisong bom ahut sitame aphi abangke ajo apor police atum pon lam abangke, ha Dispur pon thu lam abangke, hadak pen abangke ako Chief Minister alongsi kachingvai damlo, hadak kaching, pitong kachingvailo ne labangke badu ta thekdunlongdetlo. Arlo alam ko pitong chingvai ne. Kalang, kalang. Hadak pen vangthulo, lasi puthot latum adin tarik chithik thu pen ke Assam Chief Minister along latum kachingvai dam adap si kedamji pusi halaso ta pulo, adap kali dolo, arni kangsam pulo, arni kangsam ta bi nerkep pulo, ba nerkep ta kali dolo, bi nerkep aphrang ta latum chingvai dolo. To mesenlo kachingvai, thanglam avelo. Pudun thai avelo, chingvailo te chingvailo. Sitame laso ahut latum pu abangke netum aphan chingvai nangne pusi pu mati. Kalang, kalang. Political asong do-an aphan, Karbi Recho, Karbi Rong Asar, social organization do-an atum pen chingvai sa nai. Netum choche junje kasisong atum aphan del nangchingvai nai kali pusi alangtum laso alam ningjelo. Ningje kalang. Sitame aphi abangke laso pen sitame hur chothu dut si Tuliram Ronghang ahem ke me kedam choklo. Me kedam chok pen ke ladak suluk sodak dothukoklo, suluk sodak dokok pen ajoine si banghini amonit atum apran damdun nangkoklo. Banghini amonit apran damjoi aphi ke la lakh pho pho, lakh pho pilo state government pen, lakh kep pipo pu 15 lakh. 15 lakh pen ke latum ahemtun atum akai rengji ma rengji. Rengji. No, no, 15 lakh le 15,000 avelo. Amuilo masi, avilu masi. Lapu, avilu ave. Lasi ladak abangke ilitum kechini nangji abangke lalo. Sitame Tuliram Ronghang aphi along along amei meeting along abang kachethok arthu pring-et pring-et. APHLC atum si ne hem nangkekei vek pusi alangli along along amei meeting along ningjelo. Ako ningje thu. Lake Karbi Anglong arat chot kali, lake all world amonit si thekpronglo. Thekpronglo lalo. Tebon sitame badu organization punon ba badu political party leader atum sitame, ba political asong non sitame, kopi pusi APHLC atum le kekei kalilo, lake rat si kekeilo pu ningje abang ave. Ave, ave. Litsong Rongphar kehai si kejaponlo alangli ta laso statement chipi nai pulo. Lam klar pipe. Lake klardak pensi alangli ningje nai. Kalang, kalang. Je lake rat si kasisonglo, lake APHLC puthai avelo, ASDC, Congress, BJP, ba KSA pu alam avelo. Ba JACAS pu alam avelo. KATSSA pu alam avelo, la alangli klardak pen lam klar pi asonte mesenji pusi neli choningri dunlo he. Kalanglo, kalang. Sitame alangli pipedetlo. Pipe. Lasi neli non la penang anon ilitum asar kasisong along ke lahai ke ilitum APHLC pen kedun nangne, sesongdun nangne pu kipu abang ke kopilo pute. Halaso ahut kasisong alam abang ke ningduk dokok. Kalang, kalang. Keklem ahut abang ke klem ra penang pokok, hala aphi alam ke lamphong ahut abang ke APHLC nang arbok hup, nang arbok hup ke kopusi kechechakpo. Kalang lo, ahok lo. Me hingno alam sitame lake alanglitum si lam klarpi nangji pulo. Kalang lo. Pini social organization ahut ta ante hala Tuliram Ronghang lam kaningje ke along along me meeting ke APHLC atum si hem me nangkeke pu. APHLC aphan lam karbok ahut ke kopi pusi organization nangthurdun nang hotel onte. Doklip, kalang. Doklip. Sitame non jai sa laso kachesong along ke APHLC pen ke dun nangnelo. Laso kachesong abang ke chun un-e. Itum jong hele chesong sitame lake achabi abang ke komatlo pulote Tuliram Ronghang along pen Himanta along si dokok. Laso apotsi itum ke election thur pensi, chepahai pensi, council chari si itum ke voter list ingthan nangpo, ansi emethang a government pensi eviction kori nangpo pulo mati. Kalang. Non ke National Party atum ke lake eviction si Congress punon. Yes, non BJP punon. Lasi non abang ke ilitum kechini nangji abang ke lalo. Pini kopi apot lahai alam abang akaprek atum aphan, a political aphan jongdamdedet. Tuliram Ronghang ta. Jongdamde kalang. Congress atum si nangkeke puta koike, ASDC atum si nangkeke puta koike, CPIML atum si nangkeke puta koike. Social organization atum ta nangkeke pu koike. Kopi apot APHLC aphan humlok lonte. Manghum. APHLC amonit den ma hadak kachesong lonte. Lasi, ladak abang ke dekha dekhi chinidak ateng lo. Monit atum abang ke APHLC aphan ke jate ajakong kepabomji aphan. Kalang. Kachesong ke badu ta ninghang lo. APHLC atum ta pini ta chesong bom le he. Chesong bom ajoine si pini ha solar project along sitame chesong atum pensi pa-cancel lo. Lata hala ke commercial matter lo he. Commercial matter pulote main kevang abang ke financial bond pichek lo, financial bond pichek pulote haladak abang ke a bank atum loan kepiji atum aphan bond pichek lo, hadak ke non ke cancel phit lo. Kalang lo. Sita non PR VGR along abang laso alam abang le de, dak ke political issue pina. Kalang, kalang. Political issue pulote komatlo pulote pini lahai ke ilitum kachesong dam nangji abang ke. Halaso hadak kedo Bihari atum chesong dam re nangji pu ke kalilo non ke. Chok. Athema kerai abang matlo pulote Tuliram Ronghang pen Himanta. Kalang, kalang. Voter list nangthanthe tang ho. Eviction nangkorire tang puta. Social media chatai along abang putin ta theklonglo. Theklonglo. Ante non abang komatlo kechokche pulote Tuliram Ronghang pen Himanta si chokche. Hala kachesong arat atum kele chokche kalilo. Kali, kali. Non abang ke Karbi Anglong arat chon nangji abang ke Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma aphan lo. Kalang lo, kalang. Aphong aphong nangpachobai, aphong aphong. Ye Karbi atum aphan apran amui nangkepadam. Laso he lam aputhak ilitum ko-anlo chechakpo. Kalang, kalang. Lasi non abang ke Karbi Anglong arat kechini nangji abang ke lalo. Ilitum la social organization atum non ta thurpak je. Jai Kathar chokche tang ho. Amuk chokche tang ho. Pu ante hala Tuliram Ronghang keningje ho cholo pudun thek abang ke. Pudun thek nangji pulo. Lalo, lalo. Lapen laso PR VGR alam konat pensi nanglelo pulote komatlo nangthan. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 pu alam nangkethan ke komatlo nangthan. Jai. Laso PR VGR ke ha ASDC adin akai ahut pen ta ave, Congress ahut pen ta ave, BJP ahut ta amek prang prang non ilitum asar. Jai sar nangthanlo, monit ta amek pranglo, chesonglo, mesenlo. Sitame kechesong abang positive nangji pusi neli kejongdunlo. To, to, to. Lasi neli labangso voice neli puthot nangli Seyangtong lapen nangli ladak Duarbagori pen APHLC amaiphu pen labangso alam aputhak neli puthot la neli channel along seta YouTube along ta piji lapen Facebook along ta piji, la rat along ako labangso aputhak kangthi kangchap ke rat atum alongsi dolo pusi labangso alam aputhak neli pi-ikdetji, chokjo bo. Pidet tame. Oi, oi, to, to, to. Neli nangli pen kachingki alam aputhak ke la-ansi rip-ik chek pade ho. Oi, to kardom.